Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Bike pen kedam asai kedengpon along Langhin lapen Phuloni constituency along an kahumri. Pini Therepontha phai isi arni APHLC asong Youth Wing atum pen bike kedam pen kedamtang arni pen vangbom vangbomsi pini Langhin constituency Jaipong along paleponsi puthot barsi Phuloni constituency along kapaleponthu. Pherangke athengno alanglitum pen kaningjepon ke khei longri apharmansi lapuson asai kedeng pangchengpon lapen nelitum constituency 26 do-an along humri dam-etji pusi pherangke athengno ningjepon. Lapen non kevangji MP kilik ahut ke khei chinghonra APHLC asong aphan kapahaidunvek akenangsot aporlo pusi ningjepon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. PGR VGR along ke aron re pen kedo akeche sudon plung non pu laso akehang anta arleng atum areng suelo non ta. Lasi ason pinlong ta Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum ke inglong akhei aphan le kelangpi kali non BJP sorkar. Lake thekjak alam lagi. Lasi labangso BJP sorkar aphan dak Karbi Anglong pen toiplot le tik tak ke itum kejok abang kali. Itum haivek nangji. Lasi non adihu ke haivek nangji pu labangso alamthe pen apotsi pini Karbi Anglong non nelitum chalo pu kali di. Nanglitum duri sangsi lo eklem ke lake. Karbi Anglong arat masi duri sangsi. Nanglitum ta pini nelitum vang pusi nangkahong cholo ke. Non ta Korkanthi sor ke ha inglong arlo arlo ke campaign. Lason lasi ya tom nang ta itum a party ke duri sangsi si kam klemlo. Lasi laheihui a scenario itum langdam pulote Karbi Anglong kejok abang ave lake theklor alamsi nelitum save Karbi Anglong, Karbi Anglong pejok non pathi PNC nelitum labangso a rally abang itum aso campaign abang itum klempon. Lahelo don marli itum, itum chini bai nai abang ke lahelo. Non itum akang-itnei ahormu lake Hemprek lo. Hemprek ke lake itum akhei atum ke lang kang-it pen ason lo. Lang kang-it ahut itum lang rivung titi. Lang jolongle lo pute itum do the. Lason thaksi Hemprek ke lang kang-it pen ason lo. Lasi labangso alang kang-it kechepameji pulo tangte J.I. Kathar aphan itum non duhu parliamentary election pihaivek nangpo. Alangli hailo pute itum Hemprek longvekpo. Athema kedamtang ahut itum ilitum party pen Karbi Anglong Dima Hasao arat chingrumpet pen alangliphan candidate itum ingvailo ke di. Kangvai ahut alangli social media athengno, na athengno ta lamchak chipilo. Alangli kehai arni pen amatsi, puthot arni pen ke Hemprek aphan kengkam chior thekpo. Lapen ningkan pho angbongsi Hemprek kelongvekji pusi alangli lamchak chipilo ke. Hala halo ke nang YouTube aphan. Di, lapen ke alangli Sixth Schedule aron ateng pusi kam klemvekpo pu ke. Inglong aso do-an aphan sakuri pilappo, bepar behar pilappo, contract kam do-an ta inglong aso si pilai pusi alangli lamchak chipilo ke. Adui ahoi tame pathir thippo pulo ke. Kopilo ante itum nanglang, longle patta anta inglong aso si pilappo pulo ke. Kopilo ante itum nanglang. Laheihui akam si klem-etlo te Karbi Anglong kejok long. Kalima kalang. Hemprek long nangpo, Sixth Schedule aron ateng kam klem long nangpo, inglong akhei atum sakuri long nangpo, contract atum cherai long nangpo, lalo itum kejoklo. Seta non ke laheihui ke Karbi Anglong kavedetlo ke di. Lalo don marli itum. Lasi ithe alam, itum Karbi Anglong arat atum non kachinine abang lahelo. Non Hemprek kepalongji abang ke amui ta mesen nangji, a-or adur ta mesen nangji, akhei abang chinghon abang nangji, lapen thekser nangji. Lasi non itum apharman J.I. Kathar ke apun achak kechoklo don marli itum. Di, alangli inut thekser abang, rat aphan kanghon abang, lapen ke kethekser abang. Lalu, alam lagi itum kanangji abang ke. Isi asal chani abang ningjeponver berarti. Aman apeng kiri chot ari cho jongsi nangthi nangdinglo pulote arat aso atum keduk kesung chechak nangpo. Bonta akhei aphan kanghon ari cho jongsi nangthi nangdinglo pulote arat aso atum kejok van nangpo. Pini J.I. Kathar ke arat aphan chinghon abang pu binong. Alangli halo apun achak kechok abang. Lasi non adhu ilitum MP pihaivek nangji. Lalo, lasi ilitum non tarik 20 March achiklo Phuloni arlo labangso a-rally ke lake Hemprek a-rally. Lapen Sixth Schedule kepangtang a-rally. Lasi Hemprek kenangji pu a-Karbi atum an, inglong akhei an, tribal an ke labangso arni vanglap nangpo. Tangka ave pu nanglo. Non pen tangka chiri non. Arnisi hajira abang ke laso arni pidun non. Dan chipidun non. Hemprek apharman dan chipidun non lahelo. Lasi Karbi Anglong arat aphan through social media hoi lapen nangkong homosti arat aphan nangkachiningri angtun ilitum ahin pen. Non adhu ke ilitum chesong pamelo nang, pelongveklo nang, lahelo. Lapu-an alamthe, hansi ni lamthe. Ado. Vikas Jatra, Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along kepadopon. Thereponi phai isi arni adap porphai 11 pen Karbi Anglong DC pen chepaterpi ponsi Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Vikas Yatra ajaimek peman pon. Vikas Yatra ajaimek along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, EMs, MACs kedo-an chetongdun. Bangso ajaimek along CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen ambulance humni ingpu ponlo. Lapen ongdung scheme, Jal Jeevan Mission scheme sitame ingpu pon. CEM pen mei along kaningje pon lake, kachingthur asai ta isi pen isi chun pon bomlo. Sonsi Borpung Tarapung along ta kachingthur asai kachechak ateng pen tovar kaselam damji aphan tangka sanction etlo. Prapjin pen asai klem ponji aphan pangcheng ponpo. Lason thakthaksi Diphu along ta Gandhi Park pen Assam University Diphu campus an krongphli atovar mate four lane semar ponpo puta than pon. বিকাশ যাত্ৰা। অলপ ইয়াৰ পৰা দি দিম দেই। এই বিকাশ যাত্ৰা আমাৰ অসম চৰকাৰৰ দেখাই নাপায় দেখোন। শৰ্মা শিলচৰত তেখেতে বিকাশ যাত্ৰা তাতে অংশগ্ৰহণ কৰিছে। কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং এই দুটা জিলা গুৰুত্ব দিছে আৰু টোটেল আজি উদ্বোধন আৰু ইনগ্ৰেশ্যন আৰু ফাউণ্ডেশ্যন ষ্ট'ন লৈ পেলাই এই দুটা মিলাই আজি টোটেল হৈছে 1540 crores আঁচনি আজি আৰু লগতে আজি 1540 crores আঁচনি আজি ইনগ্ৰেশ্যন এণ্ড ফাউণ্ডেশ্যন এই দুটা আজি, দুটা স্কিমতে আজি কাৰ্যসূচী হোৱা হৈছে। তাৰ বাহিৰে এইবিলাক নাই। এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙত বহুতো আঁচনি আহি আছে, এই আঁচনিবিলাক আমি ধৰা নাই আৰু বহুতো আঁচনি প্ৰায় কমপ্লিট হৈছে, সেইবিলাক আজি ইয়াত কাৰ্যসূচী অহা নাই। বাকীবিলাকৰ নেক্সটৰ কাৰ্যসূচী হ'ব, সেইবিলাক নিৰ্বাচনৰ পিছত কাৰ্বি আংলঙত, লোকসভা নিৰ্বাচনৰ পিছতে সেইবিলাক উদ্বোধন আৰু আমাৰ ফাউণ্ডেশ্যন ষ্ট'ন লৈ আছে। আৰু আপোনালোকে দেখা পাব, এটা বছৰৰ ভিতৰত কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বহুত পৰিৱৰ্তন আপোনালোকে দেখা পাব। আৰু সেই 4টা বছৰ আছে এই কাৰ্যকালত, সেই 4টা বছৰত আপোনালোকে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিটো নিৰ্বাচন সময় ৰাইজৰ আগত গৈ আমি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলোঁ আৰু আমি team Karbi Anglong, DC, SP, principal secretary, secretary, অফিচাৰ্ছবিলাক লগত লৈ, CEM, EM, MLA, MP লগত লৈ আমি যিটো আমি বৰপুং তাৰাপুং পৰা আৰম্ভ কৰি যিবিলাক বেকৱাৰ্ড এৰিয়া আমি গৈছিলোঁ, সেই গোটেইখিনি জেগাত যিবিলাকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, যিমান পাৰোঁ আমি আখৰে আখৰে পালন কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। হ'ব। Binhum Killing arong along Killing Nokhum Executive Meeting amei kepaman pon. Thereponi phai isi arni Lakhaing 16 Duarbagori MAC constituency angkang Dolamara Binhum Killing arong along Killing Nokhum Executive Meeting amei peman pon. Labangso Killing Nokhum Executive Meeting kepaman pon along kachetongdun lake Central Committee Killing Nokhum President Samson Killing, General Secretary Sar-et Killing, Executive Members Babu Killing pen chenglok penang an Killing Nokhum asong atum chetongdun rinti. Aningkanvang ason thakthaksi Killing Nokhum Chingrum Ameipi pedo ponlo. Ladak Dolamara Binhum Killing arong alongsi pedo ponlo. Lapen pening penke Killing Nokhum Chingrum Ameipi ingdeng pho an pleng ponlo lapenke aningkanvang ta Thereponi phai 19 arnisi Killing Nokhum Chingrum Ameipi pedo pon. Sitame pining ke MP election kedokok pen ajok arani abangke pathik thekthedetlo. Lasi non kevangji Thereponi phai 11 arnisi reception committee keseng ponji lasi arani langpamesi thik pon thupo pusi MP election Thereponi phai 19 arni kali pulote MP election aphrang aphrangsi Killing Nokhum Chingrum Ameipi pedo ponpo. Lapen Thereponi phai 19 arni jongsi MP election dokok pulote MP election aphisi Killing Nokhum Chingrum Ameipi pedo pon rongpo puta Killing Nokhum Central Committee President Samson Killing pen than pon. Pini May, than thu thakap May kali. Pini March tarik 1, dak Binhum Killing arong, Dolamara Vaikang, Basa hem achatai along, nelitum kachopha ateng pen do-an birta abutung atum, nelitum along nangcherapdun apot aphrangsi birta butung atum aphansi chorolo. Lapen pini nangtum aphan kepha alamthe ke lahelo, je nelitum Kiling atum ingdeng pho Kiling Nokhum Ameipi dak Dolamara Binhum Kiling arongsi nelitum pado-ikji. Lasi laso aphuthak kosonsi kepachun ponji ma, lapen kosonsi nelitum mesen pen ke labangso Nokhum aprogram pachunji ma aphansi pini Kiling Nokhum Central Committee ahin pen nelitum dak mei ingni ponlo. Lapen laso amei along pensi itum cheparai ponlo, je non adhu abangke un-an ke North East angkang kedo Kiling ado-an atum aphan kepangrumji aphansi nelitum chesik ponlo. Lapen nelitum labangso avaikang along pen nelitum pha pon-iklo, je Kiling do-an atum, North East angkang kedo, Meghalaya kedo Kiling, Arunachal kedo Kiling, Biswanath kedo Kiling, Nagaon District, Golaghat District, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong kedo do-an a-Kiling atum aphan nangkechetongdunji aphan nelitum ahin pen pha pon-iklo.